омӯхтани таърих танҳо ба хотири донистани гузашта нест, балки он дурнамоест ки роҳи ояндаи миллат ва пешомадҳои давлатро равшан мекунад. эмомалӣ раҳмон. шоҳномаи ҳаким абулқосими фирдавсӣ дар радифи яке аз шоҳкориҳои адабии ҷаҳон қарор дорад. дар ин асари абадзинда шоир ватандӯстӣ, иттиҳод ва якпорчагии халқу давлатро тарғибу ташвиқ мекунад. яке аз чунин достонҳое ки дар он ҳуввияти миллӣ ва ҳимоят аз меҳану зодгоҳ бисьёр муассир инъикос ёфтааст, достони рустам мебошад. достоне ки машҳуртарин ва хонданитарин бахши шоҳномаи абулқосими фирдавсиро дар бар гирифтааст. бо як мавзӯи пурифтихори дигар аз таърихи гузаштаамон самимона салом мегӯем бинандагони азиз. имрӯз аз оинаи таърих назаре хоҳем кард ба кору пайкор ва қаҳрамониҳои рустами достон, рустаме ки рамзу ҷасорат ва матонати мардумони мо арзёб мешавад. дӯстони азиз, қабл аз он ки мо ба шахсияти рустами достон назаре кунему сухане гӯем, бояд бидонем ки гузаштагони ӯ киҳо буданд. аз ин хотир оғози барномаи мо бахшида мешавад ба кору зиндагӣ ва фаъолияту ҷасорату матонати бобои рустам соми наримон ва падари ӯ таҳамтам ва ҷаҳонпаҳлавон золизард. бобои рустами достон соми наримон буд, ҷаҳонпаҳлавони тавоно ва паҳлавони паҳлавонон ва фармонравои нерӯманди сарзамини паҳновари нимрӯз, сарзамини ялони диловар ва саворони ҷанговар, тозанда бар гардунаҳои заррин ва тозёнагузин. соми наримонро табор аз ҷаҳонпаҳлавонон буд, паҳлавонони 7 кишвар. چهل سال از عمری نریمان گذشت اما فرزنددار نشد. جهان پهلوان شب و روز اندوهگین و پریشان در اندیشه بود که مبادا بی نسل باشم تا به مرگ من آتشی پاکی نسل جهان پهلوانان سرد و خاموش شود و پس از من هیچ نام و نشانی از خاندانم بر جای نماند و نه دیگر جهان پهلوانی از آریای زمین برخیزد. ستاره بینان توران زمین یعنی دشمنان سامی نریمان همه جا آوازه پهن می نمودند که اختری بخت سام تاریک است و ناروشن. تورانیان دشمن از این داستان شادی ها می کردند. روز موبدی پیر پیام آورد که جهان پهلوان همسر انتخاب کن عاطفه تا پسری به دنیا آورد. سام اگر می خواست شاهزادگانی 7 کشور با جان خواهان همسریش بودند، اما در یاد جهان پهلوان نگار بود خورشید چهر، سیاه موی و بلند بالا و سام به جان دوستداری وی بود. بعد چند هفته خانه‌داری با او، سامی نریمان خبر خوش شنید که همسرش آبستن شده است. با شنیدن این خوش خبر جهان پهلوان آفریدگار را سپاس بر جای آورد. اکنون وقتی به دنیا آمدن طفل بود. بامدادان فریاد نوزاد در تالار پیچید. مادر بسیار خسته ولی خرسند پرسید آیا پسر است؟ دایه با اندوه گفت آره. 7 زنی پرستار از شگفتی خیره بر جای مانده بودند. در زیبایی خورشیدی تابنده است ولی چون پیران سفید موی بود. روزی دیگر این خبر را به سامی نریمان رسانیدند. جهان پهلوان این اندام طفل را فالی بد دانسته فرمان داد تا او را به جای دور بگذارند تا چشم کسی بر او
نافتد. با اطلاع برخی از مورخان طفل را مادر به نزدیکی کوه بلندی با نام البرز کوه برد و بر سیمرغ ندا انداخت تا فرزندی او را به پرستاری گرفته از دیوانی بدکین که همچون رمزی بدی دانسته می شدند حفظ بنماید و همین طور هم شد. سیمرغ او را به پرستاری گرفت و او را داستان نام نهاد. داستان هر روز بزرگمندتر می شد و زیباتر. زمانی درازی گذشت او پهلوانی شد توانا. روز گذری 3 مردی راه گم زده به کوه البرز افتاد. چشمشان به جوانی برخورد که بر فراز کوه ایستاده است، بسیار تنومند با کمانی در دست. او بسیار شبیه سامی نریمان بود. روز دیگر گذری آنها به شهر افتاد و این خبر را آوازه نمودند. آنها همه جا می گفتند که در البرز کوه جوانی دیدیم بلند بالا، گیسوانی سفیدش تا میان رسیده، جوانی به مانند سامی نریمان. این خبر به گوش سام رسید و در حال فهمید که این جوان همان فرزند اوست. سام در حال به جستجوی پسر به نزد کوه البرز آمد. جوانی بالا بلند و سفید موی را دید بر فراز کوه ایستاده. جهان پهلوان داستان را با خود گرفت، لباس خود بر فرزند پوشاند و نامش را زال زرد نهاد. چون سامی نریمان زال زرد را همراه خود به قصر آورد و به او مرتبه شاهی را داد، او بعد چندی از حکمروایی به دختر شاه سیستان مهرابشاه خانه‌دار گردید با نام رودابه و از آنها پسری تنومند و جسور به دنیا آمد با نام رستم داستان که اکنون آغاز می شود از همین جا برنامه در آینه تاریخ اطراف روزگار و کارنامه‌های بی‌مثل رستم داستان. بزرگترین قهرمان آریایی که برای حمایه مرز بوم آریایی، برای حمایه هویت آریایی، برای حمایه سرزمین های ایرانی باستان که در این منطقه بودند، یک قهرمان بود بی‌نظیر، بی‌مثال، همیشه دست بالا، شکوهمند، همیشه غالب
боре нашудааст ки рустам мағлуб шуда бошад. рустам яке аз симоҳои марказии достони шоҳнома ба ҳисоб меравад. рустам ҳамчун ҷавон паҳлавон ҳамеша хоку ватани худро аз душмани аҷнабӣ муҳофизат мекунад. ӯ ҷаҳон паҳлавони бемонанд аст. рустам ҳамчун одами ҳақиқӣ халқу миллати худро дӯст медорад ва дар достон рустам ҳамчун марди бебок, инсони хирадманд ва ҷавони танӯманду бемисл тасвир ёфтааст. ӯ барои ваҳдати миллӣ ва нигоҳдории обу хоки ватанаш доимо омода аст. рустам дорои ҳамагуна хислатҳои некиинсонӣ буда, бахшандаву некхоҳ аст. аввалин касе ки ба дифои рустам бархост ҳамчун шахси воқеӣ таърихӣ ва барои ин ҷони худро дар хатар гузошт, ҳукми қатл гирифт, ин ҳаким абулқосим фирдавсӣ буд. вақте ӯ шоҳномаро навишт ва ба назди султон маҳмуд овард, султон маҳмуд дар муддати чанд рӯз шоҳномаро саросар хонд ва ҳаким фирдавсиро даъват кард, гуфт ки тамоми шоҳнома чизе нест магар ҳадиси рустам, аммо дар лашкари ман ҳазорҳо тан мисли рустам ҳастанд. ҳаким фирдавсӣ гуфт, надонам ки дар лашкари худованд чӣ қадар рустамҳо ҳастанд, фақат инро донам ки худои таоло хештанро ҳеҷ бандае мисли рустам наофарид. ва баромаду рафт. султон маҳмуд ба вазираш гуфт ки ин кас маро дурӯғгӯй гуфт. вазир гуфт ки бояд ӯро кушт ва баромаданд ки наёфтанд. ҳаким фирдавсиро хуб медонист ки баъди ин суханаш ба ӯ хатари марг таҳдид мекунад. ҷое пинҳон шуд ва пинҳонӣ баромад рафт. яъне агар ҳаким фирдавсӣ ба воқеияти рустам бовар намедошт, ҳеҷ вақт ҳаёти худро дар хатар намемонд. яъне қотиона гуфт ки худованди таоло дигар мисли рустам ҳеҷ касро наофарид. яъне воқеӣ шахсияти воқеӣ таърихӣ буд рустам. пажӯҳандагон бар ин боваранд ки достонҳое ки дар шоҳнома дар бораи рустаму хонадонаш суруда шудаанд, дар сарзамини имрӯзаи мо тоҷикон ба вуқӯъ пайвастааст. ин то куҷо ҳақиқат дорад ва далел онро чист? аз забони пажӯҳандагон хоҳем шунид. ориёиҳо аз ватани аслии худ, аз сарзаминҳои имрӯзаи тоҷикистон ва минтақаҳои атрофи он муҳоҷират карданд, ба тарафи ғарб рафтанд ва гуфтем ки систон, зобур, ҳилманд, порс, бағдод дар ин минтақаҳо буданд. ман китобе дорам ва ҳамаи он сарзаминҳое ки то муҳоҷират дар ин минтақаҳо буданд ёфтам, мавқеиятшона муайян кардам. ва ватани рустам ки имрӯз ҳамаи олимо онро сиистони кунунӣ медонанд. сиистон, зобул дар қисматҳои ҷануби ғарбии афғонистони имрӯза воқеъ гаштааст ва ҳамун ҷойгоҳро ватани рустам медонанд. аммо чанде олимон шубҳа кардаанд ки ин систон, ин зобул ватани рустам нест, ватани аслии рустам нест. аз ҷумла ҳамдам муъминҷон, яке аз муҳаққиқҳои фақид шодравон ки дар ин бора низ кор кардааст ва китобе дорад бо номи турон гаҳвораи тамаддуни ориёӣ, ишора мекунад ки ин систон қадре шимолтар воқеъ гашта буд ва мутобиқи пажӯҳишҳои мо он систоне ки ватани аслии рустам буд, бадахшони имрӯза аст. ватани рустам бо 4 ном зикр мегардад.
سیستان، زابل، هلمند، نیمروز. یعنی یک منطقه با 4 نام ذکر می‌گردد، افاده می‌گردد. و نیمروز منطقه وسیع‌تری را در نظر داشت. معنای نیمروز جنوب است. در مقابل باختر، نام‌های باختر و نیمروز بعدی هم در دیگر منطقه نامگذاری گردیدند، وگرنه در زمان شاهنامه، رویدادهای شاهنامه و پیش از آن باختر قطارکوه‌های تیانشان کنونی بودند در وادی فرغانه و نیمروز ساحل‌های رود پنج و از بدخشان از آخرین نقطه قله سریکول تقریبا تا ترمیز نیمروز نامیده میشد. و پدر و بابای رستم و رستم نیز شاه نیمروز نامیده میشدند. бояд гуфт ки яке аз машҳуртарин достонҳои шоҳномаи фирдавсӣ ин достони рустам аст, зеро ҳодисаҳои пуршӯру фоҷиаангез, саҳнаҳои ҳаяҷонбахши паҳлавониву қаҳрамонӣ, бархурдҳои тезутунди он хонандаву шунавандаро зуд ба худ мекашад. аз ҷониби тарҷумонҳои хориҷӣ низ аз ҳама бештар ҳамин достонҳои шоҳнома тарҷума шудааст. ба пиндори донишманд муҳтарам ҳотам, достони рустам ва тасвири қудрату тавоноии ӯ устураву афсона нест, балки фирдавсӣ онро дар асоси маъхазҳои мушаххаси таърихӣ ва далелҳои муътамад тасвир кардааст. ба андешаи ин муаррих, мутаассифона баъзе аз пажӯҳандагон тасвир ва симои рустами достонро афсонаву устура мехонанд. ин устурахониҳоро сабаб он аст ки рустам ва хонадони он аз нажоди пурифтихори тоҷикон аст ва дар ин маврид пажӯҳишҳои илмӣ камтар анҷом дода шудааст. аввалин муҳаққиқи воқеияти рустам худ ҳаким абулқосими фирдавсӣ буд. ӯ барои пайдо кардани маводи шоҳнома ва фирдавсӣ тамоми хуросонро мегардад. ҳар куҷое ки мӯбадони қадим маълумоте ё номае ё навиштае дар бораи таърихи шоҳонӣ аҷам доштанд, ба унҷа меравад, суроғ мекунад, мепурсад ва дар ҳамин сафарҳояш, дар ҳамин гардишҳояш ба марв меравад, ба назди як марде ки озодсарв ном дошт, ки пире буд номаш озодсарв, ки бо аҳмади саҳл будӣ ба марв. ба назди ҳамон озодсарв меравад ва аз вай як дафтари навиштаҳои бисёр кӯҳане пайдо мекунад, ки пора пора, канда канда, ва он озодсарв мегӯяд ки ман аз нажоди сом ҳастам, яъне аз нажоди рустам ҳастам. ҳар ки аз ҳуввияти орёӣ бохабар аст, медонад ки озодсарв ҳеҷ вақт қасдан худро ё бар дурӯғ худро ё надониста ба нажоди сарву ба нажоди сом намекашид. яъне ин воқеияте буд ки аз насл ба насл то ба озодсарв расида омада буд. ва ҳаким фирдавсӣ мегӯяд ки он номаҳое ки аз озодсарв ба дасти ман омаданд 2000 сол пеш аз ин эҷод шуда буданд. яъне 2000 сол то замони ҳаким фирдавсӣ ва 1000 солу чанди дига ин тараф, яъне зиёда аз 3000 сол пеш
اون نامه ها نوشته شده بودند و حکیم فردوسی آنها را در شاهنامه استفاده کرد. یعنی این ایجاد و ساخته حکیم فردوسی نیست رستم. امروز دلیل‌های برخی از تاریخ‌نگاران اطراف وجود نداشتن شخصیتی در تاریخ با نام رستم نبودن اسم او را در کتاب اوستا می‌دانند که محقق محترم حاتم آن را به اساس خوانده و علت نام رستم داستان درج نشدنش را در این کتاب مقدس آریایی‌ها چنین ارزیابی می‌کند. اگر برادری نوجوان مرد شغاد او را به چاهی پر از شمشیر و نیزه درافکند یک بار، امروز بعضی قلمبدستان کوشش میکنند رستم را به چاهی افسانه بیاندازند. خب یکی از سبب‌های آنکه رستم به چاهی افسانه کشانده شد این یکی نامعین بودن وطن اصلی رستم بود. دیگر ذکر نشدن نام رستم در اوستا که در اوستا بسیار شخصیت‌های واقعی تاریخی نامبر گردیدند. اگر رستم شخصیت واقعی تاریخی می بود چرا در اوستا نامش ذکر نشده است؟ خوب اول سوال دوم را مطرح کنیم که در از 4 قسم اوستا از بین رفت. از 4 قسمش یک قسم ماند. آیا امکان داشت که در اون 3 قسمت اوستا که از بین رفت یک باب و بخش مخصوص نسبت رستم نیز جای داشته بود ولی از بین رفت؟ این امکان هست. دوم اینکه تمام اکثریت نیاگان رستم در اوستا ذکر شدند. اترت، گرشاسب، سام، کورنگ و چند تن دیگر که باباها و اجدادهای رستم بودند در اوستا ذکر شدند اما خود رستم ذکر نشده است. یکی از سبب‌های دیگر نیز شاید این باشد که طور در بسیار کتاب‌های دیگر نوشته شده است رستم آیین زردشتی را قبول نکرد. در آیین مهرپرستی باقی ماند. در شاهنامه بسیار ذکر شده است این موضوع. حتی در یک جا یک کس میگوید که از نام یکی از قهرمان‌های شاهنامه میگوید که شنیدم که دستان جادو پرست و هر دم بیازد به خورشید دست. یعنی به سوی خورشید دست بالا میکند. سبب اساسی که نظر من در این باره قوی تر است این است که هنگامی که اسفندیار پسر گشتاسپ با سفارش پدرش گشتاسپ به جنگ رستم می رود و کشته می شود و اون وقت اوستا در دست گشتاسپ بود. وقتی پسرش کشته می شود آیا امکان نداشت که با فرمان او نام رستم را از اوستا بیرون کنند؟ این چیز هم امکان داشت و شاید چیزی سبب اساسی همین باشد. امروز хушбахтона
миллати мо яъне тоҷикистон барои зинда нигоҳ доштани номи рустам қаҳрамониҳои ӯ дар роҳи ватану миллат филме ба навор гирифтааст ки ҳар муддат пас тариқи муассисаи давлатии телевизиони синемо пахш карда мешавад ки ин бори дигар тасаввуроти бинандаро оиди кору қаҳрамониҳои рустами достон бозам зиёдтар мегардонад. вале барномаи дар оинаи таърих оиди шахсияти рустами достон боз паҳлӯҳои зиндагии ӯро нуршикофонаву амиқтар баҳри шумо ошно менамояд. ҷангҳову низоъҳо миёни қабилаҳои ориёӣ сар мешавад ва ҳатто байни ду бародар рустам ва бародараш кинохоҳӣ, кинотӯзӣ ба миён меояд. бародараш шағод ки тақрибан дар қисматҳои сарикӯли кунунӣ ҷойгоҳ дошт, бо фиребу дасиса ӯро даъват мекунад рустамро ва дар сари роҳаш чоҳе меканад. дар он чоҳ найзаҳову шамшерҳо мемонад ки рустам маҷрӯҳи сахт мегардад, аммо сарфи назар аз ин мебарояд ва бо як тире бародари ноҷавонмардашро аз по меафтонад. хулоса ҷангҳо ва носозгориҳо дар миёни қабилаҳои ориёӣ аз ҳамон даврон сар мешавад. аз ин носозгориҳо турониҳо, хиёниҳо истифода мебаранд. хусусан арҷосп ҳуҷум мекунад ба сарзаминҳои эронӣ. ба ҳамин тариқ оҳиста оҳиста ориёиҳо ки дар ҳудуди турониҳо қарор доштанд, турониҳо аз чор тараф нерӯ мегиранд, лашкар мегиранд ва эрониҳо дар ҳалқаи турониҳо дигар нерӯву тавони мубориза кардан шояд пайдо намекунанд ва муҳоҷират мекунанд ба сарзаминҳои кунунии эронӣ. қудрату тавоноӣ ва меҳандӯстии рустами достон барои ҳар яки имрӯзиёни мо бояд боиси ибрат бошад ва ҳар яки мо мисли ин таҳамтан, мисли ин ҷаҳонпаҳлавон баҳри якпорчагии ватани худ, баҳри ободии ӯ, баҳри оромии ӯ саю талоши худро бедариғона иҷро бояд кунем. дӯстони азиз, инҷо барномаи дар оинаи таърих ба фарҷом мерасад ки шуморо қисса кард аз рӯзгори пуршайбу фарози ҷаҳонпаҳлавон рустами достон. то барномаи навбатии дар оинаи таърих, дӯстдори таъриху тамаддуни худ бошед. Thank you.